Están en este lado, Jero, los dos. ¡Vale! ¡Vale! La cara con la que me ha mirado. Claro, yo pensaba aquí atrás. ¡Vale! Tú me has dado ahí también. Os estáis perdiendo aquí el duelo. ¡Qué guapo!
pega ni un tiro. ¿El qué? Está en la esquinita, Nando. ¿Dónde están las cosas? ¿Dónde tenéis tu G36 y eso? Ahí está tu colega. Puede que se haya movido, claro. El Fermín ahí lo tiene en la... en los setos, ¿eh? Date prisa. Vale. Tu colega que atrás y el Heru allí atrás. Vale. Si Heru se mueve avisa, ¿eh? ¿Estás reduciendo?